Tutigarte ase bunge yo yabo machoge burabe county ya Kisii nigo egati abamenyikuru ase chinseme cyo hanene abaremi babere bakogokera okobwato kwa moyo anene ase sub county ya Kenya nigo bamwakere mbya muno omuchumbe Obadia Barongo asoko enekia emeroberio emikiranu na goikia oboyo ase chinseme cyo ase borigo baboriwe kwenekia abuna betumire asoboreme bwabo eryo gokinia rigesa Julikerbo noroboti urwasobwime. Gatia chire serikali nene yabetege kuriera abananchi nigo yabage goikerania ase are toboyo bw'abaremi imeye sub county ya Kenya eyure bunge yabo machoge barabu gwetera omubungo Bonolfason Obadia Barongo. Waziri w'oboremi imeye bunge yo Bernard Asinavi nigo enekia ogwekerana kuboyo bu borakonya baremi konyora embusuru engia. Mimi naitwa Bernard Asinavi, ni ofisa wa kilimo wa Pomojoke Borabu sub county. Na siku ya leo tumekuja hapa ili kupokea mbolea ya subsidized fertilizer kutoka Cereals Board, National Cereals and Produce Board, ambaye inasaidia wakulima wetu kupata mazao mzuri. Korengana no waziri oyo ni gateba koberia kabere konyoro bwoyo boigo ni gatogia konyoro bwoyo bokobubuya ase asabire abaremi goikerana ase chobisi chomo DCC Okenyenya. Katika serikali kuu sasa huu ni wakati wa pili tunapokea mbolea hii, na tukilinganisha mazao kama ilivyo hapo mbeleni, mwaka huu tulipata mazao nzuri kwa sababu ya mbolea hii. Kwa hivyo mimi ningependa wakulima wetu wapate habari kwamba mbolea imefika hapa sub county Pomojoke Borabu sub county. Tumeweka kwa boardroom hapa ya district DCC ili wakuje kuanzia kesho. Boigo Eric Mogonchi oyuro muteneneri bw'ebunge niga kero Moske Barongo mbuya asega singia agokora niga enekie dipoti eyo yoboyo kubekwa no mheshimiwa Barongo. Marieta Njenguru Eric Mogonchi constituency manager ya Machoge Borabu togwakero mheshimiwa Barongo mbuya mono asoko kolega asine serikali asoko kolega asibutuko no mugaso gwakikisha ya kwamba obuyo buiga bwareturu abaremi bawo Machoge no Borabu banyore erinde babebuna abande babuire mugondo banyara ko babakobekere imeri byabo erinde aba Machoge gusa abantu bonse kwa jumura Kenya banyore ndagera entaito kubanyulinga edipoti yiga talibona ya chengeni ku last year no yarenge mheshimiwa gwakititayaresiri akayereta agaiga last year na lero ilineri yakabere edipoti yiga koleta rubuyo igobono ngusaba abasani bali baito gose byongozi biribinde bigote abanga byatoleta ire dipoti Kenya edipoti eno yarenge ku last year nyarete tobuyo nande yaretire this time tigaba gambe basikane basikeme baga omheshimiwa Barongo taragende rusa no ari nero omheshimiwa Machoge Borabu igotigaye gwa masikani nande area of jurisdiction ya Machoge esikwe. Abamenyi bensemeyo nigo bagokera okoretwa kwa moyo ayo asebaro chegasingia yo mubungobo asebo igo basabo mubungo South Mugrango Silvano Sosoro korenda amasikani. Areta nkoro ku Vivian Mukeira igo twagokire ko robuyo konyeto kwenda guchiari kiligors twakera ni gokorwa mpaka Marogoba, lakini mheshimiwa itokori yabo kotorete robuyo na entonyo robuyo bweta botora borange na enturusko dukato ento tusimekire tumebyeto mugondo egento nara gotebyo mheshimiwa goito osoro ntomosigete arende mebaga amanyana Machoge nere na Bugirango nere igo ka kore biashara bire bwoye otema korigere nebe tarigerie biashara biro bande igo arende omubaga ngwenda street paka ase mheshimiwa okorukunga Silvano Sosoro ekera kite omobera na korete gento kibosoku sana agokaransia abantu bajore to mheshimiwa Obadia akobabekera ini bakaranza ojaka kobasera ekera ari kubasera no muchumbo ogaiga ubo Machoge Borabu gusari kubasera injira kino no mugavanale. Gingo reporter Getaseni Kiandizi TV Amaretane Njuli Kerubo.